nang litu aphan nang paju thek chot lo lam pen si la pen ahok nang litu non kamun thi pon ka chi ke la thek apot nang litu aphan chulo lo pimat development ke wan thek ji ke government si wan thek ji APSLC le ke wan thek ji kali la bang chini ta ko nang litu la pen nang litu ke bang apot pur e bang lo ka do ko be tala da hem siri disi karbi tante karbi na open di isme da karbi lo da ili tum ching thura brapna ko dam rap plan brapna ko athe unity is strength kaching ru malo helo jakong la si rada be konatma rada sai konatma la da ili tum ching be ko thek nangji angji ang don pen ken kam che jot ko thek pulo tante la bangke ka do ko be phanta mesen lo longri of phanta mesen lo la pen kadok ko beta litum kaching thu si kenangji pulo dante la ke government si king thur po la si government along si litum kadok ko beta dudunang po la penalang litum wa phan litum ke electoral litum si kapa hailo la si alang litum eja ponang po la penalang litum a direction aten litum ta puthot adi pitunang po ordunang po chandunang po laan presidente nam ke kijuta kalilang kang ton da kalilang kisang pulang ka nang litum aphan nang paju thek chot lo laan pen si la pen ahok nang litum non kamun thi pon ka chi ke la thek apot nang litum aphan chulo lo pimat development ke wan thek ji ke government si wan thek ji APSLC le ke wan thek ji kali la bang chini ta ko nang litum la pen nang litum ke bang apot pur e bang lo ka do ko be tala da hem siri disi karbi tante karbi na open di isme da karbi lo da ili tum ching thura brapna ko dam rap plan brapna ko athe unity is strength kaching ru malo helo jakong la si rada be konatma rada sai konatma la da ili tum ching be ko thek nangji angji ang don pen ken kam che jot ko thek pulo tante la bangke ka do ko be phanta mesen lo longri of phanta mesen lo la pen kadok ko beta litum kaching thu si kenangji pulo dante la ke government si king thur po la si government along si litum kadok ko beta dudunang po la penalang litum wa phan litum ke electoral litum si kapa hailo la si alang litum eja ponang po la penalang litum a direction aten litum ta puthot adi pitunang po ordunang po chandunang po laan presidente nam ke kijuta kalilang kang ton da kalilang kisang pulang ka